Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello my lovely students. How have you been? I hope all of you are happy and stay healthy at home and you can follow the lesson today. Okay, before we start, let's pray together. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Oh Allah, aid to me knowledge and give me good understanding. Amin ya rabbal alamin. Oke, sebelum kita membahas tentang materi kali ini, I have some question for you. Have you ever made or operated something? Can you tell me how to do it? Of course, there are some steps that we have to do, right? That is why today we are going to discuss about procedure text. With me, Mrs. Hasanah Amir SPD from SMP Muhammadiyah Parepare. Okay, then we are going to talk about social function, the generic structure, and the language feature of the text. But before that, I want to talk about what is procedure text. Apa sih itu procedure text? There are three definition about procedure text. Bisa dilihat pada layar TV kalian. Yang pertama yaitu teks yang menginstruksikan bagaimana melakukan aktivitas tertentu. For example, recipes, rules for games, science experiments, and so on. Yang kedua, yaitu berhubungan dengan perilaku manusia. For example, how to live happily or how to success. Dan yang terakhir, ketiga, yaitu teks yang menjelaskan tentang bagaimana mengoperasikan sesuatu. Contoh, how to use the video or the computer or the tape recorder, and etc. Well, in this video, we will discuss about procedure text in manual. Jadi, dalam video ini, kita akan membahas tentang text procedure dalam bentuk manual. Sebagai contoh, text procedure dalam bentuk manual, yakni mungkin kalian pernah membeli alat elektronik atau alat lainnya. Di dalam kemasan tersebut terdapat instruction book or manual book atau buku petunjuk. Bagaimana cara menggunakan atau mengoperasikan alat tersebut. Nah, bagaimana? Apa kalian sudah sedikit paham tentang apa itu procedure text? Oke? Right. Oke, selanjutnya, social function of the procedure text is to describe how something is completely done through a sequence of series. Fungsi sosialnya yaitu untuk mendeskripsikan bagaimana sesuatu dilakukan melalui serangkaian langkah. Now, we continue the generic structure of procedure text. The generic structure yaitu bagian-bagian dari text procedure. There are, yang pertama adalah goal or aim, yang mana berisi judul atau title tentang bagaimana cara membuat atau melakukan sesuatu. Biasanya, judul dari text procedure diawali dengan kata how to. Yang kedua, ada material. Pada bagian material, kita dapat menuliskan beberapa bahan yang diperlukan untuk membuat sesuatu. Atau kita juga dapat menuliskan alat-alat yang akan digunakan. Tetapi perlu diketahui
Bila teks prosedur yang akan kita tulis tidak membahas tentang cara pembuatan sesuatu, maka tidak perlu menyertakan material atau bahan. Seperti pembahasan kita kali ini, procedure text in manual. Yang terakhir ada step. Bagian ini berisi tentang cara-cara atau langkah-langkah yang dilakukan untuk membuat atau menyelesaikan sesuatu. Oke? And what about language feature atau unsur kebahasaan? Yang pertama adalah using simple present tense. The second, using imperative sentence atau kata perintah. Ini digunakan agar pembaca melakukan tahap-tahap yang diperlukan untuk tercapainya tujuan. For example, cut, mix, open, dry, and etc. Third, using action verb adalah kata kerja yang menyatakan tindakan. For example, wait, turn on, turn off, dan masih banyak lagi. And the last, using temporal conjunction seperti then, next, while, before, after, or using numbering such as first, second, third, and etc. And also sometimes has adverbs like correctly, carefully, slowly, finally, and so on. You can see the example. So many also has warning or caution. It is to prevent from damage or accident. Jadi, pada contoh pertama, jenis teks prosedur ini, sometimes we like this, terdapat himbauan, pencegahan dalam penggunaan alat, agar si pengguna dapat terhindar dari bahaya atau kecelakaan dalam menggunakan alat tersebut. Contoh kedua, now look at this, how to operate TV. This text has numbering and adverb. Look at this, the numbering, there are first, second, third, fourth, and fifth. And the adverb is finally. Right. The functional of numbering and adverb here is to help us to understand the sequence of the steps. Di sini kita lihat fungsi dari pemberian numbering and adverb agar kita dapat mudah memahami urutan dalam setiap langkah. So that we can do the step in good order. Okay, the next. This is another example of the text. Look at this. It has how to clean your washing machine. Contoh yang ketiga ini yaitu bagaimana cara membersihkan mesin cuci. In this text, we have the direction. But in this direction, all the instruction, we don't have the numbering. Okay, look at this. But in these instructions here are presented in a good order already. Walaupun dalam teks ini tidak memberikan atau mencantumkan numbering, tetapi instruksi yang ditampilkan sangat jelas. Sangat jelas urutannya untuk mencapai
tujuan. Okay, this one another example of instructions. Look at this. It has the aim and has some paragraphs that preset the instructions. Lagi, contoh berikutnya pada teks ini terdapat judul atau tujuannya dan memiliki beberapa paragraf. Okay, now let's look at this text. This text has series of pictures. The pictures are given number. Pada teks yang kelima ini terdapat rangkaian gambar, yang mana pada gambar tersebut diberikan nomor sesuai urutannya. By looking at this picture, you can understand the sequence of the steps. Bisa dipahami anak-anakku sekalian? Right, thank you. Okay, in the last hour material, this is your task. Here are the written text of the instructions that should follow with the picture. Nah, selanjutnya menjadi tugas kalian, berikut adalah teks yang masih berhubungan pada contoh teks sebelumnya, yang mana harus diikuti sesuai urutan gambarnya. But these instructions are not sequence, order, or random. So, it's your turn to rearrange these steps here, so that it becomes more easily to understand. Jadi, tugas kalian di sini yaitu menyusun kembali langkah-langkah yang acak. Langkah-langkah yang acak ini menjadi sebuah teks prosedur yang benar, agar kalian mudah memahaminya. Okay? Will you try? Good. Thank you. Okay? Now this is the end our lesson today. I hope this video lesson have you understand procedure text better. And remember, take care your health, just stay at home, use a mask, and don't forget to wash your hands. Thank you so much. Let's say hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. See you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.